والإحسان وتنزه عن الزمان والمكان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الإنس والجان. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله سيد الإنسان. اللهم صل وسلم وبارك على صاحب القرآن سيدنا ومولانا محمد منبع العلم والعرفان وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى آخر الزمان. أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang kembali memberikan kita nikmat, anugerah, taufik, hidayah dan inayah sehingga kita bisa kembali dapat berkumpul di majlis yang mulia ini, di tempat yang penuh barakah ini. Kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridha kepada kita sehingga Allah ampuni seluruh dosa-dosa kita, orang tua kita, anak cucu kita, nenek datuk kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita dan seluruh dosa kaum muslimin dan muslimat diampuni zahir batin seumur hidup, dan mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan keharimbaan junjungan kita baginda Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga, sahabat, kerabat dan seluruh pengikut beliau hingga hari kiamat. Jamaah Majlis Zikir wa Ta'lim Musalla Al-Ummi yang kita sama-sama diampuni dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kembali menyambung daripada pelajaran kita daripada kitab Asrarus Shalah fi Asasil Farahi wal Falah, masih di halaman 9. Menyambung daripada pelajaran kita, masih pembahasan tentang syarat wajib salat. Syarat wajib salat ada 3. Pertama, Islam, yakni menutur 2 kalimat syahadat dengan dirinya, maksudnya dengan kehendak dirinya sendiri. Seperti orang kafir masuk Islam. Nah, jadi lemunya ada orang kafir hendak masuk Islam, maka syaratnya adalah inya harus mengucapkan 2 kalimat syahadat. Nah, berarti syahadat itu terbagi kepada 2 macam. Yang pertama ngarannya syahadatul tauhid, yang kedua ngarannya syahadatul rasul. Nah, 2 kalimat syahadat ya. Nah, ada ngarannya syahadatul tauhid, ada ngarannya syahadatul rasul. Harus keduanya. Syahadatul tauhid ialah asyhadu an la ilaha illallah. Nah, adapun syahadat rasul, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, ini harus keduanya. Kada mau sebuting aja mengakui asyhadu alla ilaha illallah, bersaksi tiada ada Tuhan melainkan Allah aja. Lalu inya kada bersaksi bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah, belum dinamakan Islam lagi. Jadi harus keduanya. Kenapa geram? Sebab kalimat la ilaha illallah dengan kalimat Muhammad Rasulullah ini memang secara tulisan ada 2 buting kalimat. La ilaha illallah sebuting kalimat, Muhammad Rasulullah sebuting kalimat. Cuman inilah untuk kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah ini
di dalam kitab itu kakalimatin wahidah ya. Kakalimatin wahidah seperti satu kalimat. Kenapa gerang? Karena la ilaha illallah dengan Muhammad Rasulullah ini kadakawa terpisah. Kadakawa terpisah. Ibaratnya nang kayak angka 11. Sabuting aja kurang kadakawa disambat 11 lagi. Nah, jadi harus mengakui satu, tiada Tuhan melainkan Allah dan Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kenapa jadi Nabi Muhammad harus dibuat? Sudah kita bahas malam Selasa semalam. Nah, la ilaha illallah, kita bahas la ilaha illallah. La ilaha illallah ini macam-macam ngarannya. Ada ngarannya satu kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid. Yang kedua ngarannya kalimatut taqwa, kalimat taqwa. Yang ketiga ngarannya kalimatul ikhlas. Ini nama-nama la ilaha illallah. Yang keempat ngarannya kalimatut thayyibah. Yang kelima ngarannya urwatul wuthqa. Yang keenam ngarannya samanul jannah. Nah, samanul jannah ini artinya adalah harga surga. Jadi surga itu harganya hendak masuk surga harus la ilaha illallah dan Muhammad Rasulullah. Makanya di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan hal jazaul ihsan illal ihsan. Tidak ada balasan kebaikan kecuali balasannya kebaikan juga. Nah, ihsan yang pertama di dalam kitab Ad-Dasuki ialah al-ihsanu fid dunya ihsan di ketika di dunia ialah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nah, adapun ihsan yang kedua ini adalah ihsan di ketika di negeri akhirat. Al-ihsanu fil akhirah. Ihsan di ketika di negeri akhirat ialah dukhulul jannah, masuk ke dalam surga. Artinya tidak ada balasan bagi orang yang mengatakan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kecuali orang itu nantinya pasti pacang ke surga. Mudahan kita sebarataan ahli surga sebarataan. Kita ini saat ini adalah masa-masa giliran kita hidup. Karena ada masanya kita pacang nang kayak arwah abah kita, kayak arwah mama kita, kayak arwah kayak arwah nini. Ada kena masanya kita pacang kada hidup lagi di dunia ini. Ini adalah masa-masa kita meulah bekal. Ini adalah masa-masa supaya kita kena nyaman di dalam kubur. Kita percaya setelah adanya kehidupan di dunia ini, ada lagi kena kehidupan di negeri akhirat. La ilaha illallah. La ilaha illallah ini adalah di dalam ujar Habib Abdullah Al-Haddad. Kalimat la ilaha illallah ini adalah sayyiduz zikir. Pimpinannya zikir. Ketuanya sama sekali. Nya kan macam-macam zikir itu. Ada la ilaha illallah ngarannya tahlil. Lamunya tasbih subhanallah. Takbir Allahu Akbar. Cuman sekian banyak zikir, macam-macam zikir, itu ketuanya adalah la ilaha illallah.
Bahkan sholawat pun termasuk zikir juga. Katuanya napa? Ialah la ilaha illallah. Makanya pian tariqat apa aja, tariqat alawiyah kah, tariqat idrisiyah kah, samaniyah kah, khalwatiyah kah, tariqat apa aja pasti ada la ilaha illallah. Kada mau tertinggal pimpinannya mau apa kada dibuat. Sama rotib merotib, rotibul haddad kah, rotibul attos kah, pasti ada la ilaha illallah. Kada mau tertinggal. Kenapa? Karena pimpinannya. Cuman inilah guru kita mengajarkan ada perbedaan hinak antara membaca la ilaha illallah di ketika membaca rotibul attos dengan rotibul haddad. Lamunya Jersidin membaca rotibul attos itu la ilaha illallahnya 4 kali anyar bihinak. Ini kaifiat aja nih kaifiat. 4 kali anyar bihinak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah bihinak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah 4 kali bihinak. Nah, ada pun rotibul haddad Jersidin itu 2 kali la ilaha illallah, la ilaha illallah bihinak, la ilaha illallah, la ilaha illallah bihinak. Nah, itu hanya sekedar kaifiat, terserah bian aja napa nang bian nyaman. Nah, itu kaifiat daripada guru kita. La ilaha illallah di dalam kitab Ad-Dasuki, kitab tauhid. La ilaha illallah ini adalah termasuk daripada Ismul A'zam. Ismul A'zam nama nang sangat agung, nama nang sangat mulia. Makanya inilah la ilaha illallah itu kan tadi termasuk Ismul A'zam yang nyata di dalam kalimat la ilaha illallah itu ada Allah dahulu. Di dalam Asmaul Husna nama yang pertama kali itu adalah kalimat Allah. Ya Allah, nas'aluka ya man huwa Allahu alladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul malikul qudusus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbar. Allah badahulu. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, Allah badahulu. Makanya inilah Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita. Nah, ulun betakon dulu nah, Asmaul Husna di dalam Al-Qur'an itu berapa? Pon? Asmaul Husna 99. Nah, Asmaul Husna jumlahnya ada 99 buting. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan lawan kita supaya kita ingat lawan nama-nama Tuhan yang 99 ini. Sidin mengingatkan kita kayak apa caranya nih melewati telapak tangan kita. Melewati telapak tangan kita, caitihi telapak tangan kita sebelah kanan. Ini angka berapa? Di telapak tangan sebelah kanan pian nah itihi. Nah angka berapa nih, angka bahasa Arab nih? Angka Arab. Hah? 18. Nah, tangan kanan angka 18. Tangan kiri Bang, angka berapa? Hah? 81. Nah, kiri 81. Ini telapak tangan. Jumlahkan Bang 81, 18 ditambah 81 berapa? Pon? 99. Asmaul Husna berapa? 99. Nih telapak tangan kita, tangan kanan lawan tangan kiri, 18 ditambah 81 99. Ini adalah cara Allah Subhanahu wa taala mengingatkan lawan kita supaya mudah mengingatkan namanya Allah taala yang 99. Kayak apa caranya? Kita sampukakan tangan kanan dengan tangan kiri kita,
di ketika kita berdoa maka rasakanlah seakan-akan kita sedang mengangkat asma-Nya Allah Subhanahu wa taala yang 99. Nah, rasakan saat itu di ketika kita berdoa mengangkat tangan, rasakan, nah ini kan 18 tambah 81 99. Rasakan di ketika kita berdoa mengangkat tangan memohon lawan Allah Ta'ala, seakan-akan kita sedang mengangkat mengagungkan nama-nama Allah Subhanahu wa Ta'ala Asmaul Husna yang 99. Jika kita merasa nangkaya itu di ketika berdoa, membayangkan merasakan sedang mengagungkan nama Allah Ta'ala Asmaul Husna 99, maka insya Allah segala doa-doa kita dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Segala doa-doa kita dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah itu caranya. Itu caranya. Nah kemudian pulang Asmaul Husna yang 99 ini pecahnya dua. Pecah dua. Yang pertama ngarannya ada ismun yadullu ala dzat, nama yang menunjukkan kepada zat. Yang kedua ismun yadullu ala sifat, nama yang menunjukkan kepada sifat. Nah adapun nama yang menunjukkan kepada zat ini satu aja, yaitu kalimat Allah. Nah Allah, nama yang menunjukkan kepada zat sidin ialah Allah. Nah adapun nama yang menunjukkan kepada sifat ialah nama-nama yang setelah Allah. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, terus sampai As-Sabur. Berarti berapa jumlahnya nih? 98 nama Allah Ta'ala, yang sisanya mulai Ar-Rahman, Ar-Rahim, terus sampai habis. Nah, nama yang menunjukkan kepada zat sebutin aja, yaitu Allah. Sisanya adalah nama yang menunjukkan sifat. Ar-Rahman pengasih, pengasih itu sifat kada? Sifat. Ar-Rahim penyayang, penyayang itu sifat. Nah, mana pulang mulianya antara nama yang menunjukkan kepada zat lawan nama yang menunjukkan kepada sifat. Nama yang paling mulia daripada Asmaul Husna ialah nama yang menunjukkan kepada zat, yaitu adalah Allah. Ini lebih harat daripada Ya Hayyu Ya Qayyum. Ini lebih harat daripada Ya Dzal Jalali wal Ikram. Kenapa? Karena ini adalah nama yang menunjukkan kepada zat. Setiap sifat itu pastinya berdiri kepada zat. Kada mungkin sifat itu ada lemunya zatnya, kada ada. Contoh nih lah, ulun betakon papan tulis ini zatkah sifatkah? Hah? Papan tulis gini nah zatkah sifatkah? Nah ulun catok nah, bebenda nah, beurang nah. Pon. Ayo, ini zatkah sifatkah nah? Karena dapat tadiri nah. Nah ini ngarannya zat, ngarannya papan tulis gini nah kan urangnya kalau nah. Ini zat ngarannya urangnya nih nah zat ngarannya. Nah adapun sifatnya, sifat diantara sifat papan tulis ini warnanya putih. Nah putih itu sifat, sifatnya putih, warnanya putih, warna tuh sifat. Lamunya bendanya gini nah, gini ngarannya zat ngarannya. Nah putih di papan tulis, mungkinlah ada putih di papan tulis ini lamunya papan tulisnya ini kadada, kada mungkin. Berarti adanya putih di papan tulis gara-gara papan tulisnya ada. Lamunnya papan tulis ini kadada, mungkinlah ada warna putih di sini. Berarti sifat pasti berdiri kepada zat. Nah itu juga Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus terus sampai habis. Pengasih, penyayang, mungkinlah ada sifat pengasih, penyayang itu lamunnya orangnya kadada. Kada mungkin.
Makanya itu nama Allah ini lebih mulia daripada Ar-Rahman Ar-Rahim dan seterusnya. Karena nama yang menunjukkan kepada zat. Apa nama Allah ini pian kada boleh dinamakan lawan makhluk, kada boleh. Kalau wae umpamanya ada orang mengaran Allah, kada boleh. Kada boleh. Ada nih lah di dalam kitab I'anatul Talibin juz 1 masih bagian awal, ada orang ulihi anak, anyar ulihi anak, sekalinya dingaraninya anaknya Allah. Allah tunggal, ya kayaknya Abdullah kan bagus, atau Ubaidillah atau Abdillah, ini kada Allah tunggal, Allah wara dingaraninya. Hari itu juga anaknya itu ditembak petir mati. Jadi kada boleh dingarani selain Allah Ta'ala, Allah kada boleh, kada boleh. Nah, jadi la ilaha illallah ini di dalam kitab Dasuki termasuk Ismul A'zam. Artinya apa? Ismul A'zam ini lamunnya kita pakai kesan berdoa, kita tawasuli, insyaallah qabul. Bahkan inilah perbedaan antara bacaan kita lawan bacaan orang bahari. Itu kan ada perbedaan, sama aja pada la ilaha illallah. Orang bahari la ilaha illallah, kita pun la ilaha illallah juga bacaannya. Cuman yang membedakan antara kita lawan orang bahari napa? Perbedaan nih keyakinan di dalam hati dengan la ilaha illallah. Nih di hati nih yang memelainakan. Orang bahari yakin benar lawan la ilaha illallah. Ada nih lah guru. Jadi sidin ini menulis di kertas, ditulis sidin di kertas, dilipat sidin, dibuat sidin ke kantong murid, disuruh sidin si murid ini bercabur ke sungai. Lalu turunnya ke sungai, si murid ini sekalinya pas menjejak sungai, harus sungai ini nang kayak aspal, nang kayak agar-agar, kau berjajak di banyu, kau berjalan di banyu. Sekali pas di tengah sungai, si murid ini penasaran, apa gerang nang ditulis guru gini nih, jadi hebat banget, jadi sampai kawan berjajak di banyu. Maka aja guru jangan dibuka. Nya penasaran, dibukanya. Sekali dibuka, sekalinya tulisannya la, nakina la, mungkin singkatan la ilaha illallah, mungkin la, nakina aja nah. Lawaran aja, tak itirot langsung tercelurup ke dalam banyu. Langsung tercelurup apa? Ada tolong. Ini la ilaha illallah ini luar biasa, Bian. Luar biasa. Makanya inilah orang bahari. Ada babinian sambil berpupur. Babinian sambil berpupur sidin. Sambil sidin bacaan. Apa bacaannya? Bacaannya pantun aja. Pur si dapur kaladik bagoyangan, sahajaku bapupur si udin karindangan. Berkat la ilaha illallah ya. Berkat la ilaha illallah jan ujungnya. Sakalnya terdapat lawan si udin, asli udin tak gila-gila ya kan. Ya kan? Kan gitu aja bacaan. Ya kan? Kadang bacaan bahasa Arab ada. Bahkan ada orang tua bahari, ada orang hendak beranak, ya kah? Jadi dibacakan sidin sambil dijapai sidin lah. Parut bebinian yang hendak beranak tadi sambil apa bacaannya? Sangkaling tampurung bulu-bulu, jangan tahalang jangan tapaling, 7 lurung nang babulu. Berkat la ilaha illallah ya. Sangkaling aja. Cuman nang harat itu lain sangkaling lawan kursi dapurnya yang itu bang. Berkat la ilaha illallah yang itu nan orang bahari itu nang harat. Ya kah? Nih tuh nang harat. Ada orang juga nih lah, sekira orang tuh maras lawan sidin. Kayak apa pantunnya? Allah bajar maras Allah maras Muhammad. Maraslah sekalian orang lawan aku, seperti anak kerbau dengan ibunya, berkat la ilaha illallah ya.
Anyar sidin keluar rumah wani nang asalnya orang sarik hendak menampar, melihat muhasidin maras langsung kada jadi hendak menampar pada wani. Itu aja amalannya orang bahari. Maras Allah, maras Muhammad, maraslah sekalian orang kepadaku seperti anak kerbau dengan ibunya berkat la ilaha illallah. Ya, maras orang bahari inilah kan rumah jarang-jarang, bahari hutan, ya kah listrik gin tapi ada bahari. Bengi bahari gin bilang bapalitaan terus, ya kah kedua ini keluar pada rumah apa musim kuyang. Bahari biarlah macam-macam, melihat orang bahari, melihat kuntilanak, melihat pocong. Ya kalau orang-orang ulun mendengar kisah waktu ulun lagi kan anak nang tuha-tuha bahari berkisah rancak benar sini mendapat hantu-hantu tuh. Kita ini kan ada lagi dah mendengar hantu, ya kah? Paling kita nang jadi hantu. Ya kamunya kada sembahyang lah jadi hantu ngarannya. Jadi orang bahari hendak keluar rumah kayak apa? Sapali ada nang bebacaan nang kayak itu juga. Hendak keluar pada rumah sebelum keluar pada lawang tuh apa jar? Apa kenapa? Kada papa berkat la ilaha illallah jar. Anyar wani keluar pada rumah. Dasa kada papa juga siden. Han itu keyakinan orang bahari itu dengan la ilaha illallah. Cuman nilai orang bahari itu dasar amaliyahnya bang la ilaha illallah dasar luar biasa. Orang bahari ada nang sehari 1000 kali la ilaha illallah. Minimal mereka itu la ilaha illallah sehari 300 kali minimal. Jadi cucuk nilai orang bahari itu di ketika mereka itu mengistiqomahkan membaca la ilaha illallah, di ketika mereka ada kepelepet nabakah lalu mereka itu berdoa berkat la ilaha illallah jadi langsung kabul. Kenapa jadi langsung kabul? Orang dasar amaliyahnya la ilaha illallah sudah cucuk ya kacu cucuk benar. Ada kalau afdalul zikri la ilaha illallah ya. Ada hadis Nabi afdalul zikri la ilaha illallah. Sepaling afdalul zikir adalah la ilaha illallah ya. Cuman la ilaha illallah ini menjadi zikir yang paling afdol apabila inya kada terikat lawan napa-napa. Lamunnya ada terikat itu baluman lagi contoh nang kaya terikat ning kini nah. Nang kaya kita hendak makan. Apakah zikir yang paling afdol ketika hendak makan tu batahlil dulu? Hendak makan kada. Nang paling afdol zikir ketika hendak makan baca bismillah. Ya Allah, apa bacaan hendak makan? Diingat deh. Wah, apa nih? Bacaan juga kan nih. Nah, bismillah apa? Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Itu zikir yang paling afdol ketika hendak makan. Kada la ilaha illallah ketika itu. Tuntung pada makan. Napa? Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana muslimin. Itu zikir yang paling afdol. Hendak goreng napa zikir yang paling afdol? Apa? Bismikallahumma, ya dengan nama Allah aku hidup dengan nama Allah aku mati. Bangun pada goreng bang apa jadinya? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana walahin nusyur. Ketika hendak goreng bacanya tadi dengan nama Allah aku hidup, dengan nama Allah aku mati. Bangun pada goreng, segala puji bagi Allah yang telah menghidupkan kami. Bangun pada goreng kalimatnya kami, hendak goreng kalimatnya aku. Kenapa jadi kami? Soalnya pas bangun berdua. Sekali bangun berdua apa? Kami. Hendak goreng, aku hidup ya Allah. Aku hidup, aku mati ya. Bangun goreng, kami bangun. Iya. Hendak masuk WC. Sama juga zikir yang paling afdol ketika itu Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Hendak keluar pada WC, ghufranaka alhamdulillahilladzi azhaba 'anil adza wa afani. Itu yang paling afdol. Hendak berhubungan dua laki bini umpamanya, zikir yang paling afdal ketika itu napa?
Betahlil kan dulu lagi bini. Ya kan yang ketiga itu yang paling afdal. Naba bismillah, Allahumma jannibna syaitan wa jannibi syaitan ma razaqtana. Nah tuntung bang tahu lah bacaannya. Nama bacaannya kada tahu. Alhamdulillah. Ya ka alhamdulillahilladzi ja'alal ma'a tahura faja'alahu nasaban wa sihra wa kana rabbuka qadira. Ya kan jadi tuntung berhubungan dua laki bini alhamdulillah nikmat kalau ya kan buktinya nikmat sandal ya mana ya. Iya. Lawan pulang nilah napa zikir yang paling afdol di ketika kita melihat nang sesuatu yang indah-indah nang menakjubkan. Bintang kah sing indahan atau melihat gunung-gunung kah sing indahan, melihat lautan kah. Pokoknya melihat sesuatu yang indah di ketika itu zikir yang paling afdol subhanallah atau masya Allah. Ya kah? Makanilah Masya Allah, tabarakallah, la haula wa la quwata illa billah itu diantara amalan supaya kada kena ain. Jadi kita adalah umpamanya memposting anak kita apalagi masih lucu-lucunya, masih halus, iya kah? Itu lemunya kita memposting anak atau cucu kita, itu tulisi di bawahnya Masya Allah, la quwata illa billah. Masya Allah, la quwata illa billah. Kenapa gerang? Itu supaya kada kena ain nya, supaya kada kena ain. Sama kita umpamanya kawan nukar kendaraan, kawan nukar mobil umpamanya ulehe, kawan nukar itu bagus nilah ditulisi atau ditulisi. Biasanya orang menulis pangkai di mobil, Masya Allah, tabarakallah ya. Itu napa gerang supaya jangan ada nang orang nang hiri, jangan ada pokoknya jangan ada kena ain itu nah. Lawan supaya menjadi keselamatan seseorang. Nah, di ketika ada mendapat musibah baik seorang ataupun orang lain, maka yang zikir yang paling afdal ialah mengucap inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Di ketika kita tegawi maksiat atau melihat kemaksiatan atau mendengar kemaksiatan, mendengar orang menyembati orang, itu yang paling afdal kita ucap adalah astaghfirullah ba istighfar. Jadi kada murni la ilaha illallah zikir yang paling afdal. Lamunya berkait selain pada la ilaha illallah, tapi zikir la ilaha illallah ini menjadi zikir yang paling afdal babila di ketika inya kada terkait. Lawan pulang harus tahu caranya. Makanya inilah ulun hapus dulu lah di sini aja nah. Kenapa jadi kita sebelum berzikir afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah jar. Nah, afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, afdalul zikri bermula zikir yang paling afdal. Afdal ini artinya aktsaru thawaban indallah, yang paling banyak pahalanya di sisi Allah. Kayak apa caranya? Satu ialah fa'lam. Dua annahu la ilaha illallah. Inilah kalimat afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini adalah gabungan Quran dengan hadis. Nah, Quran lawan hadis digabung, bahasa balaghoh yang ngarannya iktibas. Nah, iktibas inya nilah lemunya hadis saja itu fa'lam annahunya kada babuat. Jar Nabi Muhammad afdalul dzikri la ilaha illallah. Lamunnya memakai afdalul dzikri la ilaha illallah sebelum zikiran itu berarti sedikit memakai hadis saja. Atau selain daripada itu afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah, itu pakai hadis.
Lamunnya fa'lam annahu la ilaha illallah ini adalah Quran, di mana andaknya di dalam surah Muhammad ayat 19. Nah, ayat 19 fa'lam annahu la ilaha illallah. Nah, jadi pertama cara supaya zikir kita zikir yang paling afdol, yang paling banyak pahalanya, satu adalah fa'lam. Nah, kalimat i'lam di sini di dalam nahwu ngarannya af'alul qulub, perbuatan hati. Makanya makna i'lam di sini yakinkanlah olehmu. Bermula zikir yang paling afdol, yakinkanlah olehmu bahwa itu adalah la ilaha illallah. Nah, ulun batakun yakin itu perbuatan badankah, perbuatan hati kah? Perbuatan hati yakin itu. Nah, ini artinya suruhan kazan kita di ketika kita berzikir pakai hati, mulut zikir. Nah, plus hati. Nah, muntung berzikir, hati berzikir. Apa hati berzikir? Meresapi makna la ilaha illallah. Makanya julun tadi kan 100 yang pertama di ketika kita zikiran ma'bud julun. Artinya di hati la ma'buda illallah, tidak ada nang disembah kecuali Allah. Maksud tidak ada nang diunting yang dituju kecuali hanya Allah. Maujud tidak ada nang ada kecuali Allah. Jadi muntung la ilaha illallah di hati la ma'buda illallah, la ma'buda illallah, la mawjuda illallah, itu di hati. Nah, lamunnya kita kawa memakai nang i'lam di sini, maka ini satu termasuk sudah afdalul zikri, zikir yang paling afdal. Nah, ini hati ini makna la ilaha illallah. Nah, kemudian yang kedua caranya ialah fa'lam annahu la ilaha illallah. Ini kan Quran. Ini adalah suruhan kazan kita di ketika kita membaca la ilaha illallah, niat Quran. Nah, niat membaca Quran, niatul Quran. Kenapa? Karena la ilaha illallah ini adalah Quran. Cuman nila nang berniat membaca Quran ini bagi babinian nang kada haid. Lamunnya babinian nang haid membaca la ilaha illallahnya niat zikir aja, jangan niat Quran, kada boleh. Sama la ilaha illallah Quran, qul huwallahu ahad Quran. Lamunnya haid niat zikir aja, jangan niat Quran. Ya kah? Cuman lamunnya kada haid niat Quran. Kenapa gerang jadi niat Quran? Mengganali pahala. Mengganali pahala. Ini di dalam kitab Maraqil Ubudiyah. Nah, ini kan la ilaha illallah. Nah, la ilaha illallah ini lamunnya kita kada berniat, ini satu kalimat pahalanya 10 pahala, 10 pahala. Lamunnya kita berniat niat Quran, lamunnya kita kada baudu, ini satu huruf 10 pahala. Lamunnya kita baudu satu huruf 25 pahala. 25 pahala. Nah, ini inilah lamunnya la ilaha illallah aja kita kada berniat la ilaha illallah 10 oleh, la ilaha illallah 10 oleh. Nah, lamunnya kita berniat Quran umpama kada baudu satu hurufnya 10 pahala. La ilaha illallah ini ada 12 huruf. 12 huruf. Berarti lamunnya kita satu kali membaca la ilaha illallah dengan kita niat Quran tapi kada baudu, berarti 12 dikali 10 120 pahala. La ilaha illallah 120, la ilaha illallah 120. Ini mun kada baudu. Nah, lamunnya niat Quran orang yang baudu, berarti 25 dikali 12 berapa? 300 pahala.
La ilaha illallah 300, la ilaha illallah 300. Dan berarti mangganali pahala kada? Mangganali pahala, duduk batatai, membaca baimbai pada la ilaha illallah, cuman gaji belain, seikung beniat, seikung kada. Nah, jadi mangganali Quran. Nah, zikir nang ini nah. Lamunnya kita kawan ilah muntung berzikir, hati berzikir dan niat Quran, maka inilah yang disebut dengan afdhalul zikri. Inilah yang dikehendaki dengan zikir yang paling afdal. Apa nilah lamunnya kita berzikir mulut, berzikir hati berzikir, ini ngarannya zikir thariqat. Zikir thariqat. Lamunnya kita muntung aja yang berzikir, ini ngarannya zikir hasanat. Zikir hasanat ini nang pian dapat pahala aja. Pahala aja. Nah, adapun lamunnya pian mengamalkan zikir thariqat, muntung berzikir hati berzikir merasapi makna la ilaha illallah, maka 5 nang pian dapat. 1 dapat pahala, 2 bersih hati, 3 diberi Allah Ta'ala ma'rifat, 4 diberi Allah Ta'ala ahwal, 5 diberi Allah Ta'ala karomat, jadi wali ya mudah. Berkat bersihnya hati. Jadi orang-orang yang jadi wali kebanyakan mereka itu mengamalkannya adalah zikir thariqat ini. Sebab zikir thariqat inilah yang membersihkan lawan hati. Nah, mudah-mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah bahaji, dikabulkan segala hajat dunia akhirat anak cucu kita solehin dan solehat sampai hari kiamat. Mudah-mudahan Allah Ta'ala matikan kita dalam keadaan husnul khotimah, membawa iman sempurna, Islam sempurna, akhir kalam mengucap la ilaha illallah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan waliullah Ta'ala ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.